Patumi Paipai niphai 14 arni anerlo porphai 2 ra achitim apor malom Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad Bokajan Regional Committee atum chepatirpi ponsi Bokajan SDO Civil arideng epak pinpur alo kepajir pon. Pinpur alo along kejong pon lake non hejong Assam Sorkar atum MBBS kacharli along entrance ketok along aphrang ke non-resident Indian atum aphan phan 167 mate 167% ansi kedeng. Bonta non ke non-resident Indian aphan phan 142 mate 142% anle entrance unchot pusitame kedengdet apot AJYCP atum asap ta ning ingsamse pusi AJYCP CEC klembang Jitu Phukan pen pachini. কৰিছে। এই প্ৰদান কৰাৰ অৰ্থটো এইটোৱে যে যিখন স্মাৰকপত্ৰ আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়লৈ প্ৰেৰণ কৰিছোঁ, তাত এটা বস্তু আপোনালোকে সংবাদ মাধ্যমে আমি জনাব বিচাৰিছোঁ আমাৰ মেমৰেণ্ডামখনৰ অৰ্থ যে অসম চিকিৎসা মহাবিদ্যালয়সমূহত যি ছখনকনে যি এতিয়া অসম চৰকাৰে যি এটা সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছে যে NRI তথা MBBSৰ পাঠ্যক্ৰমৰ যি জৰিয়তে যি সংৰক্ষণ কৰিছে বহিৰাজ্যৰ পৰা ছাত্ৰ-ছাত্ৰীৰ কাৰণে কম মাৰ্ক পাই পেলাই তথা ডলাৰ তথা টকাৰ বিনিময়ত ছিটসমূহ কিনিব পাৰিব বুলি যিটো অভিযোগ উঠিছে, যিটো সংবাদ মাধ্যমত পেপাৰ পত্ৰ ওলাইছে, এই ক্ষেত্ৰত মাননীয় অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে Lasi laso aphuthak sodak pen khamkhesi Assam Sorkar atum puthot che-en thu nangji pusi pinpur alo along kejong pon. Laso aphuthaksi patumi apor Assam Medical lapen Science along arpu kedo atum aphan panongsi Bokajan SDO Civil arideng pajir ponlo puta pachini ponthu. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.